السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي قناة مريم التعليمية، أهلا ومرحبا بكم في درس grammaire, le groupe nominal sujet et le groupe verbal. J'observe et je découvre. Omar va passer ses vacances au Maroc. Omar غادي يقضي العطلة ديالو في المغرب. Il est très content. هو فرحان بزاف. content هي heureux فرحان. Ses amis lui souhaitent un bon voyage. souhaite هي كيتمناولو، الأصدقاء ديالو كيتمناولو bon voyage، سفر ممتع. نعاودو نقراو لا فراز. Omar va passer ses vacances au Maroc. Il est très content. Ses amis lui souhaitent un bon voyage. Qui va passer ses vacances au Maroc? شكون اللي غادي يدوز العطلة ديالو في المغرب؟ الوغ شكون غادي يدوز العطلة ديالو في المغرب؟ هو عمر. غنكتبو عمر. Qui est content? شكون اللي فرحان؟ ملي قرينا هاد لافراز شكون اللي فرحان؟ il est très content. هاد il كتعود على عمر. الوغ عمر اللي فرحان حيت غيدوز لي فاكونس ديالو في المغرب. غنكتبو عمر. Qui souhaite un bon voyage à Omar? شكون اللي يتمنى سفر ممتع لعمر؟ غادي نقولو les amis d'Omar. les amis ديال عمر. Je manipule et je réfléchis. J'écris les mots qui m'ont permis de répondre aux questions. غادي نكتب الكلمات اللي خلاوني وساعدوني انني نجاوب على هاد لي كيستيون. اذا شكون هما الكلمات اللي ساعدوني؟ هي عمر ولي زامي دو عمر. عمر وعندنا لي زامي الاصدقاء زامي دو عمر. J'écris le groupe verbal de la première phrase. عندنا la première phrase. قلنا شنو la phrase؟ la phrase هو un groupe de mots ayant un sens. خصها تكون كتبدا بماجيسكول et se termine par un point. يعني ها la première phrase ها هي مبديه بماجيسكول هنا ومساليه بلو بوين. Omar va passer ses vacances au Maroc. Le groupe verbal كيكون من le verbe jusqu'au la fin du phrase كيكون هذاك هو le groupe verbal. Omar va passer ses vacances au Maroc. Oui, le verbe. Le verbe ديال هاد la phrase هو va. C'est le verbe aller conjugué à la troisième personne du singulier au présent. عندنا va هو le verbe. Alors le groupe verbal قلنا من le verbe حتى الاخر ديال الجملة. إذا le groupe verbal هو va passer ses vacances au Maroc. هذا هو le groupe verbal ديالنا. نكتبو va passer ses vacances au Maroc. Souligne le groupe nominal sujet et j'entoure le groupe verbal dans la phrase suivante. Alors d'abord غادي نشوفو شنو هو le groupe nominal sujet شنو هو le groupe verbal. غادي نبداو la première phrase. Le groupe nominal sujet هو الفاعل. هاديك لا فراز يعني شكون هو السوجي ديالها؟ شكون اللي عمل لو فيرب؟ الوغ هذا هو لو جروب nominal sujet. عندنا Omar va passer ses vacances au Maroc. Pour trouver le groupe nominal sujet, on pose la question qui. باش نعرفو شكون هو لو جروب nominal sujet دائما كنطرحو السؤال بكي. غنطرحو السؤال في لا بروميير فاز. Omar va passer ses vacances au Maroc. La question غتكون Qui va passer ses vacances au Maroc? شكون اللي غادوز العطلة ديالو في المغرب؟ لا ريبونس هي Omar. إذن Omar هو le groupe nominal sujet de la première phrase. عندنا le verbe هو va من va حتى الاخر ديال الجملة هذاك هو le groupe verbal. Alors غندوزو دابا la deuxième phrase. La deuxième phrase il est content من majuscule jusqu'au point. غنطرحو السؤال بكي
باش نعرفو شكون هو لو groupe nominal sujet. Qui est content? شكون اللي content? il عطاونا هو اللي content. il شكون هو عمر. هو عمر. إذن il غتكون هي لو groupe nominal sujet ديال هاد لا فراز هادي. où est le verbe? le verbe هو le verbe est. هو le verbe عندنا est هو le verbe être à la troisième personne du singulier في le présent. إذا من est حتى content هذاك هو لو groupe verbal. عقلو مزيان لو groupe verbal هو من لو verbe حتى الاخر ديال الجمله هذاك هو لو groupe verbal. La troisième phrase, ses amis lui souhaitent un bon voyage. غنطرحو la question بكي باش نعرفو sujet de la phrase فين هو. qui lui souhaite un bon voyage. شكون اللي كيتمنالو سفر ممتع؟ ses amis. إذن ses amis هي groupe nominal sujet ديالنا. souhaite un bon voyage, lui souhaite un bon voyage هذاك هو لو groupe verbal ديال لا فراز. alors خلاصه اللي غادي نقولو ان لو groupe verbal كيكون من لو verbe حتى الاخر ديال الجمله هذاك هو groupe verbal. وباش نعرفو لو groupe nominal sujet دائما on pose la question qui. شكون يعني كنبقشو على شكون اللي عمل لو verbe باش كنعرفو شكون هو لو groupe nominal sujet اللي هو الفاعل. دابا عاد غادي نجاوبو على la question 3. je souligne le groupe nominal sujet et j'entoure le groupe verbal dans la phrase suivante. فهاد لا فراز هادي اللي عطاونا souligne هي أسطر على le groupe nominal sujet. j'entoure هي أحيطو le groupe verbal de la phrase suivante. ses amis lui souhaitent un bon voyage. الأصدقاء ديالو كيتمناولو سفر ممتع. هذه هي نفس الجملة اللي كاينة هنايا. ses amis lui souhaitent un bon voyage. غادي نعاودو qui lui souhaite un bon voyage. شكون اللي كيتمنالو سفر ممتع؟ ses amis. alors ses amis هي le groupe nominal sujet. le groupe nominal sujet غادي نسطرو عليه. احنا سطرنا le groupe nominal sujet. دابا شنو عندنا؟ entoure le groupe verbal. شنو قلت لكم؟ من le verbe jusqu'à la fin du phrase هذاك هو le groupe verbal. هنا غادي ندورو على le groupe verbal. je retiens. la phrase simple se compose de deux constituants. الجملة simple البسيطة كتكون من جوج ديال المكونات. le groupe nominal sujet كنرمزولو GNS هادي هي l'abréviation ديالو GNS et groupe verbal l'abréviation ديالها هي GV. dans une phrase le GNS peut être في واحد الجملة groupe nominal ممكن يكون un nom propre يعني اسم عالم بحال عمر تيتريت غابة باريس يعني un nom propre. un nom commun précédé d'un déterminant. واحد nom commun كيكون قبلنا واحد déterminant. déterminant ديالنا هي لا مي لي يعني هادوما لي déterminant بحال لا ميزون البيت mes amis الأصدقاء ديالي. مثلا نعطيكم واحد ليكزامبل ديال فراس نومينال لو سوجي ديالها ان نون بروبر. غنقولو مثلا باريس est une belle ville. اي هذاك هو لو فيرب من belle ville هذاك هو كوم جروب فيربال. باريس هو لو جروب نومينال سوجي ديال هاد لا فراس. تيتريت تيس ان تابي. تيتريت كتعدلنا واحد الزربيه تيس ان تابي. تيتريت في هاد لا فراز هادي جات هي لو sujet يعني هي le groupe nominal sujet. un nom commun précédé d'un déterminant. la maison est blanche. البيت أبيض. la maison مثلا est grande يعني la maison جات في هاد l'exemple عطاوها لنا ممكن تكون هي le sujet. ندو غير des exemples. عندنا un nom un pronom personnel. les pronoms personnels اللي كنعرفوهم je tu il elle on nous vous il avec s elle avec s etc. يعني ملي نشوفوا لا فراز ديالنا فيها لي برونون بيرسونيل كيكون هذاك هو لو جروب نومينال سوجي ديالنا. عندنا ان جروب نومينال
مجموعة اسمية. مثلا mon ami Omar est en voyage سافر. ce beau pays يعني حتى هي ممكن تكون هاد الجروب نومينال يكون هو الجروب نومينال سوجي. أو نقولو les deux petits garçons jouent dans le jardin. les deux petits garçons هنايا الجروب نومينال سوجي جاو فيه 3 ديال الكلمات. دابا ندوزو للجروب فيربال peut être composé de ممكن يكون مكون من un verbe يكون الفيرب بوحديتو. الفيرب يكون فيه هو الجروب فيربال كامل. بحال مثلا il dort. il dort هنايا فين هو الجروب نومينال سوجي هو il. هذاك هو الجروب نومينال سوجي. dort il dort و dort هي لو فيرب. اذا dort بوحديتها غادي تكون هي الجروب نومينال سوجي ديالنا. ولا ممكن نقولوا il court nous marchons يعني بهاد لي زيكزامبل. عندنا un verbe et un groupe nominal. verbe ou groupe nominal أوريكم معاه واحد complément ديال هاد الكلمة. il regarde le film. il هي le groupe nominal sujet ديالنا. regarde le film jusqu'à la fin du phrase هذا كامل هو le groupe verbal. un verbe plus d'un groupe nominal prépositionnel. بحال elle pense à ses amis. elle هنا هي le groupe nominal sujet. pense à ses amis هو le groupe verbal. c'est le verbe penser. Ou là, je parle des Marocains du monde. je parle du Marocain du monde. je هي le groupe nominal sujet. parle des Marocains du monde هو le groupe verbal. غادي ندوزو دابا je m'entraîne أتدرب. j'encadre. encadre هي كتعمل إطار. le groupe nominal sujet chacune des phrases suivantes. غادي encadrer groupe nominal sujet ديال هاد لي phrases هادو. Omar et Olivier travaillent dans une usine en France. عمر و Olivier كيخدموا في واحد المصنع في فرنسا. pour trouver le groupe nominal sujet on doit poser la question qui. هاديك الشيء اللي غادي نعملو دابا. غادي نطرحو السؤال بكي. qui travaille dans une usine en France. شكون اللي كيخدم في واحد المصنع في فرنسا؟ عمر et Olivier. إذا عمر و Olivier هما le groupe nominal sujet وغادي نكادريوه. les deux jeunes hommes aiment leur travail. الشابان الرجلان شابان يحبان عملهما. qui aime leur travail. شكون اللي كيبغي الخدمة ديالو؟ les deux jeunes hommes. il habite à Paris. qui habite à Paris. شكون اللي كيسكن في باريس؟ il. وحنا شنو قلنا بلي لو جروب نومينال سوجي ممكن يكون ان برونون بيرسونيل. اذا il avec s هو لو برونون بيرسونيل. في لا فراز ب هنايا جا لو جروب نومينال un groupe nominal du يعني واحد le groupe de mots. في la première phrase جا le groupe nominal sujet جا un nom propre. Deuxième la deuxième question. je relie chaque groupe nominal sujet au groupe verbal qui lui correspondant. غادي نصل كل groupe nominal sujet بgroupe verbal ديالو اللي كيناسبو. عندنا عمر باش ممكن نعوضوه. عمر سي il. les ouvriers هي il avec s. nous كتبقى هي nous. ملي كنعوضو بهاد الطريقه كنشوفوا لو فيرب هذا وهذا هادو هما لي فيرب. غادي نشوفوا التيرمينيزون ديالهم وغادي نفهموا. عندنا quitte l'usine à 18h. attendant le bus envoie un message électronique à son frère. عندنا il. شكون اللي كيناسبه هنايا هو envoie. علاش؟ حيت عندها e à la fin. c'est le verbe envoyer conjugué à la troisième personne du singulier au présent. عندنا les ouvriers.
les ouvriers شنو غتبقى لنا عندنا quitte ent à la fin وعندنا ons il avec s كتدي ent à la fin وحتى لو فيرب هنا راه مكونجوغي au pluriel و les ouvriers لو سوجي ديالو حتى هو au pluriel عندنا nous attendons nous ons à la fin اللي كتكون في التيرميزون ديال nous غادي ندوزو je m'évalue je complète avec le groupe nominal sujet qui lui convient غادي نكملو حنايا هاد لي فراز هادو بلو groupe nominal sujet اللي ناقص enlève sa blouse de travail زول الوزرة ديال العمل ديالو شكون اللي زول اولا زولت الوزرة ديال العمل ديالها ممكن نقول لا ميتريس اولا لو ميتر le médecin l'infirmière اولا نقول l'ouvrier اللي هو لو سينغولير ديال لي زوفريي يعني العامل ممكن نقول بابا يعني سوجي اللي مهم عندي انا هو يكون في لو سينغولير حيت او alors شنو نكتبو لا ميتريس La maîtresse enlève sa blouse de travail. L'ouvrier enlève sa blouse de travail. Le médecin, comme l'infirmière, a les exemples كاملين صحاحين. أولا il enlève أولا elle. حتى هادي ممكن نعملها. Deuxième phrase. La deuxième phrase parle depuis 5 minutes. كيهضروا منذ 5 دقائق. شكون هما؟ عندي هنا le verbe pluriel ممكن نقول دو نون بروبر مثلا محمد اي امين فاطمه اي ساره احمد اي فاطمه اولا نعمل elle avec s il avec s les deux femmes les deux hommes les deux amis الصديقان ممكن نقول لا ميتريس اي لو ديريكتور عندي بزاف ديال الاختيارات شنو غادي نعمل il avec S. Il parle depuis 5 minutes. J'écris une phrase dans mon choix, puis j'entoure le groupe nominal sujet et je souligne le groupe verbal. غادي نكتب واحد الجملة من الاختيار ديالي de mon choix, puis j'entoure le groupe nominal sujet. من بعد غادي ندورو على نحيطو ونعملو دائرة على le groupe nominal sujet ونسطرو على le groupe verbal. شنو غادي نقولو la maîtresse corrige كتصحح لي كايي كتصحح الدفاتر la maîtresse corrige لي كايي هنا عملت بلاتي بعدا نطرحو السوجي غادي نقول لكم النوع ديالو شنو هو غادي نطرحو لا كيسيون كي كوريج لي كايي شكون اللي كيصحح الدفاتر لا ميتريس اذا لا ميتريس هي لو جروب نومينال سوجي غادي ندورو عليه وها لو فيرب جوسكا لا فان دو فراز هذاك هو لو جروب فيربال لا ميتريس نايا النوع ديال لو جروب نومينال سوجي هو ان نون كومون بريسيدي دان ديتيرمينون هاد ديتيرمينون ديالو غادي نعطيكم مثال اخر Nous voyageons à Paris. سافرنا لباريس. Le groupe nominal ديالنا هنا جا un pronom personnel. وهنا في هاد لا فراز هادي هو le groupe verbal jusqu'à la fin du phrase. ومن هنا كنكون وصلنا لنهاية الدرس. وصلنا لنهاية الدرس ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله في الصفحة 18. الى اللقاء.